بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou touzour avek nou size Lislam dan so globalite e sinplisite. E yer nou ti koz konsernan Lislam, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." O bann ki ena iman, rant dan Lislam konpletman, setadir rant dan Lislam dan tou so aspe lavi. Vedir ki ou leve ziska ou al dormi, ou viv Lislam. E koumsamem, nou finn dir ki Allah pe dir, "لكم دينكم ولي دين." Pou zot, zot din, e pou nou, nou din. Savedir zot relizion pou zot, zot pratik zot relizion, nou respekte zot relizion, nou relizion pou nou, e nou pa kapav amalgam ansam. Nou pa kapav dir, be, ena konsesion dan Lislam. Pena konsesion dan din Lislam. Zordi, inshallah, nou pou aprann Lislam dan so globalite e dan so totalite, dan so sinplisite, ki nou bizin kone. Si nou le konn Lislam dan so sinplisite, ena trwa kiksoz ki nou bizin aprann. Premie, nou bizin aprann le bi de Lislam. Nou pa pe dir Lislam la, nou pe dir lobzektif kifer Lislam finn vini, setadir so bi. Deziem, nou bizin aprann Koran so size. Parey kouma nou trouv enn liv, ena, sipa, so size se matematik, Koran so size se kwa? E trwaziem, nou pou aprann Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan plizier dimansion. Alor, si nou aprann sa trwa pwin la, inshallah, nou pou kapav konn Lislam dan so sinplisite e anmemtan dan so globalite. Pou koumanse, nou koumans avek le bi de Lislam, lobzektif de Lislam, kifer Lislam finn vini. Parey kouma nou pe fer salat, lobzektif de salat, kifer nou fer salat. Normal, se enn lord depi Allah, me lobzektif de Lislam, pou nou konpran sa, ena trwa pwin inportan pou nou konpran. E bann ki konn arab, li fasil pou zot, se trwa alif. Premie, se iman. Deziem, se akhlaq. E trwaziem, se ahkam. Iman, se lafwa, krwayans. Akhlaq, se manier, bonn manier, bonn kondwit. E ahkam, se lalwa, zirispridans, seki nou apel sharia. Alor nou trouve, pou konpran lobzektif de Lislam, ena trwa pwin inportan. Enn tier, se lafwa. Deziem tier, se akhlaq, manier. E trwaziem tier, se lalwa. Me si enn dimoun vini, li gramatin tanto, li explik ou lalwa, lafwa, savedir aqida, iman, lafwa, e eski sa vedir Lislam dan so totalite? Non. Si enn lot vini dir ou koumsa, be, Lislam se akhlaq, li koumans rakont akhlaq gramatin tanto, 24/7, eski sa se Lislam? Kouma bann la dir ki si ou al dan Lerop, ou trouv Lislam, me ou pa trouv mizilman, e kan ou al dan pei arab, ou trouv mizilman, ou pa trouv Lislam. Me sa, eski sa se Lislam dan so totalite? Non, se enn tier de Lislam. Koumsamem, si enn dimoun li vini, li rakont ou konsernan lalwa Lislam, sharia, sa kiksoz la halal, sa haram, sa permet, sa pa permet, e li dir ou ki sa fard, obligatwar, sa makrouh, li ale mem avek sa bann lalwa la, eski sa se Lislam dan so totalite? Non. Ebien, premie kiksoz, premie parti de Lislam, le bi de Lislam, se ki nou apel iman. Iman, lafwa, krwayans, e se krwayans an premie, an krwayans an Allah. Inshallah, nou pou vinn lor la pli tar. Me sa iman la, sa krwayans la, li enn de bann priyorite dan sa trwa parti la, li mem premie, e nou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pran 13 an pou kapav explik seki nou apel iman, lafwa. Deziem parti, se akhlaq, manier. E manier, nou kone ki premie kiksoz, kouma nou finn dir dan lepase, relasion avek Kreater Lislam, e relasion avek kreatir osi, Lislam. E trwaziem parti, nou finn dir, se sharia, vedir lalwa. E lalwa, Lislam, li pa kouma ena enn group bann extremis ki zot fokis lor la, sa kitsoz la haram, tou kitsoz haram. E ziska mem zot koumans donn paspor paradi, sa dimoun la pou rant dan Jannat, sa pou rant dan lanfer. E samem Lislam pou zot, zot zis donn paspor e zot dir tou kitsoz kafir, gouvernman kafir, et cetera. Alor sa se pa Lislam. Alor, ser frer e ser, pou konpran le but de l'islam, lobzektif de Lislam, ena trwa kitsoz ki inportan. Se nou aprann iman, deziem, akhlaq, e trwaziem, ahkam, vedir lalwa. Inshallah, nou pou vinn an detay konsernan sa trwa pwin la, e laprosenn fwa, inshallah, nou pou koz konsernan iman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.